ta keerutab, lennutab linalak neidu, kel silmist nii kelmikaid sädemeid lööb. Ei sellist küll maailmas kusagil leidu, kui Saarema heinamaal juunikuu ööl. Seal laupäeva õhtuselt lõhnavad kased, kui nendesse vajutad hõõguva näo. Ja pühapäev hinges sind uskuda laseb, et õnne vaid kauguses kukuvad käod. Ning hämaras toome puu lumena valev on sinule hõiskavaid ööpikuid täis. Miks muidu su huuled ja õhetav pale nii õunab puu õiele sarnane näis? Oh, keeruta, kudruta kavalat juttu, kuldtärniga nooruke sõjamessa. Me ööd on nii valged ja kuluvad ruttu, seda linalak neidu saab püüda ei saa. Oi, Saarema niitude kastesed süled, öö vaikuses lauludest helisev nurm. Hõbe pilvedes helendav taevas suu üle ja kirgliku suudluse esmane hurm. Just sellisel heinamaal peetigi pidu, kuni hämarik koidule ulatas käe ja kõikide mõtteid ja toiminguid sidus uus tööde ning rõõmude küllane päev.